Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màtí 19 tut 13 ciq kèní 15 ciq vdòng taq kèní íe. Wedvgvp ang wur hapshì nø vjú lvrøt aò dø Yesu yv́ng svng cv̀mré tiqmaq shø̀lvtnvng. Iwe coqcv́nrìí angmaq svng ngà nò we. Wedø ínìgø Yesuí cv̀mré cèrì ngà yv́ng svng vwà laq dì rá mènàgvmnøngni. Kadø íe wani muqlàng móngdàn nø yadø írì dvpvt íā we v̄lòe. Angmaq mvdv̀m wur hapshì bǿì dangí ang nø wervgaq kèní bungá mì. Tá bǿshà we mòngkà taq cv̀mrérì taq nø kadvgvp gø vnvp we mv̀rcv̀m v̄le. Cv̀mrérì nø vyà we mvvl. Cv̀mré cèrì nø døngman we kàrì wà shønshàòe. Cv̀mré cèrì taq cipshì we vjv́ng laq yarì yv́ngshìe. Mòngkà taq shàì we nøngmaq gø rv̀m gø cv̀mrérìò laqyá nøt mvcø̀n døni cúnshì lúnlv́m vring mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsøl long laq tuq daq.